وبركاته. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتدم قد ضحى مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إنه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى آثار بول منه في علن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى زله في الشمس ضعفة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ارتفاعه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيانا بمختتن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سلام شيخنا ورب أرواحنا الحاج ياؤدين بن جهل الخير ولعب شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقار وعلى الشيخ محمد ناوي البندري وأسرهم وفروعهم. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم.
أنوارهم وأنوارهم وعلومهم وأفعادهم وكرماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة. يا لبه لكل خير دافع لكل شر. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حكاية حكاية قال عبد الله قال عبد الله ابن المبارك حججت سنة من السنين فكنت في حتيم إسماعيل فنمت فرأيت في المنام رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لي إذا رجعت إلى بغداد فادخل في محلة كذا وكذا واطلب بهراما المجوسية وأقرضه مني السلام وقل له إن الله تعالى راض عنك فأنت بهد. فقلت لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذه رؤيا من الشيطان. فتودعت وصليت وتفت بالكعبة ما شاء الله. فقال لبني النوم فرأيت كذلك ثلاث مرات. فلما أتممت الحج ورجعت إلى بغداد وسألت عن المحلة والدار فوجدت شيخا فقلت أنت بحرام
المجوسي قال نعم قلت هل لك عند الله خير قال نعم جعلت وليمة للمجوسي في وقتي تزويجي كان لي أربع بنات وأربع بنين وزوجتهن من أبنائي فقلت هذا حرام هل إنك غير ذلك قال نعم جعلت وليمة للمجوسي في وقتي تزويج البنات قلت هذا حرام هل عندك غير ذلك قال نعم كانت لي بنت من أجمل الناس ما وجدت لها رفعا فزوجتها من نفسي وجعلت وليمة أول ليلة دخلت بها فكان في تلك الليلة من المجوس أكثر من الألف فقلت هذا حرام أيضا والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله أدام النفع به وبركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم حكاية من سبوة حكاية ريتا. قال عبد الله المبارك بركات الإمام عبد الله بن المبارك ini beliau anak daripada Mubarak. Mubarak ini adalah seorang budak hitam milik daripada tuannya yang merupakan pembesar kota Madinah. Tuannya bernama Nuh bin Maryam. Ini pembesar daripada kota Madinah. Dia punya budak hitam, legam dan gak cantik, kagak ganteng, jelek. Namanya adalah Mubarak. Ini ayah daripada Al-Imam Abdullah bin Al-Mubarak. Beliau ini seorang budak yang sangat takut kepada Allah, yang sangat dekat kepada Allah. Ini ada di kitab An-Nawadir. Jadi jangan sampai bicara kita enggak ada bicara kitabnya, langsung dari Quran, langsung dari hadis. Kita ini bukan fuqaha, kita ini bukan muhaddis. Jadi ada kitabnya namanya An-Nawadir. Yang ada salah seorang ulama yang bernama Al-Imam Al-Qalyubi radhiyallahu taala anhu. Ini beliau anak daripada Mubarak. Mubarak adalah seorang budak yang berwarna hitam, kulitnya jelek lagi dia. Dan dia milik daripada tuan yang bernama Nuh bin Maryam. Ini ada di kitab An-Nawadir. An-Nawadir yang dikarang oleh Al-Imam Al-Qalyubi rahimahullah. Nuh bin Maryam ini punya seorang anak perempuan, gadis cantiknya luar biasa tuh. Dilamar sama anak-anak pembesar Madinah, gak diterima semuanya. Kemudian dia punya budak tadi, namanya tadi siapa? Mubarak. Mubarak dipekerjakan di sebuah kebun ladang dalam tuh, dalam kosong. Dia punya budak namanya adalah Mubarak. Kemudian tuannya bernama Nuh bin Maryam. Dilamar enggak dikasih, padahal yang ngelamar anak-anak pembesar pada Madinah. Dipekerjakan ini Mubarak di sebuah kebun dia, kebun anggur. Pekerjakan
Kemudian sampai 2 bulan, 2 bulan namanya Tuan pengen ngontrol kebunnya itu, dikontrol kebunnya. Maka Nuh bin Maryam ini nanya kepada, minta kepada budaknya, Mubarak, saya minta anggur yang paling manis. Dipetikin, diambilin, pertama kali dikasih tuannya Nuh bin Maryam, dimakan asam. Cari lagi yang manis, cari lagi, ambil lagi, dikasihin lagi, dimakan lagi, asam lagi, sampai 3 kali. Kata Nuh bin Maryam ini, kata dia, wahai Mubarak, engkau ini 2 bulan kerja di kebun anggur aku, kenapa engkau enggak tahu mana anggur yang asam, mana anggur yang apa? Yang manis tuh. Kata dia, Tuan Nuh bin Maryam, engkau hanya memberikan aku titipan amanah agar aku menjaga kebun anggur engkau. Enggak boleh diapain, enggak boleh dimakan. Yang disuruh diperintahin hanya apa? Menjaga kebunnya tuh, luar biasa tuh. Seorang muda kita legam tapi takut kepada siapa? Allah. Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kan kagak, baru 2 minggu juga kita tahu mana yang harus masam, mana yang manis, kita tahu. Ngetes. Ini enggak, luar biasa. Takut kepada Allah, bukan takut dengan tuannya. Kalau takut dengan tuannya, tuannya enggak ada, diambilin tuh, dihalapin tuh pohon-pohon itu, buah-buah itu. Tapi dia enggak. Seorang muda punya harga diri, izzah bil Islam, kemuliaan dalam Islam. Dia enggak mau ngambil daripada 1 butir buah anggur yang ada di kebun tuannya, Nuh bin Maryam. Kemudian ini tuannya Nuh bin Maryam, dia tanya kepada Mubarak, wahai Mubarak, saya punya anak gadis perempuan yang sangat cantik di kota Madinah ini, dilamar oleh anak-anak pembesar kota Madinah, saya tidak berikan. Saya ingin tahu bagaimana menurut pendapat engkau yang dipilih laki-laki calon suami dari seorang anak gadis, bagaimana tanggapan engkau, pendapat engkau di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan zaman sekarang? Subhanallah, Tuhan, seorang pembesar Madinah masih bermusyawarah nanya dengan siapa? Budak perempuan, budak laki-lakinya yang bernama Mubarak. Maka kata Mubarak, wahai Tuhan aku, Nuh bin Maryam, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih memilih ketakwaan dari seorang calon suami, ibadah dari calon suami, ketakutan dari seorang suami kepada Allah Subhanahu wa taala ketimbang harta. Ya Allah. Zaman Nabi demikian sahabat. Kalau milih calon mantu, cari yang apa? Yang takwa, yang takut, yang ahli ibadah, yang baik dalam agamanya, itu demikian. Tetapi wahai Tuhan aku Nuh bin Maryam, di zaman sekarang ini orang-orang lebih memilih apa? Harta, tahta, jabatan yang dipilihnya. Maka silahkan kau pilih mana yang kau mau dari pilihan tersebut. Apakah pilihan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau zaman sekarang? Maka kata dia, saya lebih memilih pilihan yang dipilih oleh sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kan tadi ini budak Mubarak dilihat seorang budak yang apa itu? Yang sangat takut kepada Allah, yang ibadah kepada Allah, yang takwa kepada Allah. Maka dia bilang, wahai Mubarak, bagaimana pendapat engkau kalau seandainya engkau nikah dengan putri aku? Ya Allah, ketimbang apa itu? Ketimbang duren, bisa bonyok ketimbang. Luar biasa, ketimbang duren, luar biasa itu, subhanallah. Bagaimana pendapat engkau? Kata Mubarak, terserah engkau wahai Tuhan aku Nuh bin Maryam. Dia pulang ke rumahnya, dia bilang pada bininya, wahai istri aku akan menikahkan putri kita kepada Mubarak. Kira-kira gimana? Kaget gak? Kaget. Mubarak miskin, hitam, soalnya bapaan. Kata dia apa? Jelek lagi ya? Gak ada ganteng-ganteng. Ganteng dikit gak? Bisa rugi bandar gitu. Miskin, hitam, jelek.
Maka dia bilang apa? Kata bininya, terserah engkau bagi suami aku. Tuh, bini yang apa nih? Yang soleha nih. Terserah engkau suami aku, nikahkan kepada siapa yang kau mau dalam agamanya. Udah bini setuju, ke anaknya tuh. Anaknya cakep, bukan jelek, bukan cakep, putih, bahenol, terjakak itu udah mau semua deh. Ini luar biasa. Tanya ini anak, wahai putri aku akan menikahkan engkau dengan budak kita yang bernama Bahram. Kira-kira gimana? Udah tahu budaknya hitam, dekil, jelek, bau, segala macam. Kira-kira mau gak? Ya Allah, dia mau. Saya mau. Terserah daripada pilihan ayah, karena sesuai dengan perintahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nikah tuh dapat anak, namanya Al-Imam Abdullah bin Al-Mubarak, pemimpin para ulama zaman tabi'in. Subhanallah, zaman tabi'in tokoh ulama di antaranya adalah Al-Imam Abdullah bin Al-Mubarak radhiyallahu ta'ala anhu, dan juga terkenal masyhur bainal awliya, terkenal di antara para kekasih-kasih Allah Subhanahu wa taala, bernama Al-Imam Abdullah bin Al-Mubarak radhiyallahu ta'ala anhu. Makanya antum yang enggak cantik, yang agak ganteng, yang jelek, pas-pasan jangan enggak khawatir deh. Yang penting takut sama Allah aja udah. Takwanya Allah, ibadahnya Allah, nanti Allah yang jamin, bukan makhluk yang jamin. Allah yang jamin semuanya. Manittaqallah Aisyah qawiyan, Nabi yang jamin. Manittaqallah Aisyah qawiyan wa sara fi biladillahi aminan. Orang yang takwa kepada Allah akan mapan hidupnya dunia akhirat. Ini Nabi yang jamin, bukan manusia yang jamin, bukan makhluk yang jamin, dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dan beliau ini Al-Imam Abdullah dan Barak di antara ulama yang luar biasa baiknya dengan tamu. Datang tamu ke rumah beliau, beliau punya kuda hanya satu ekor doang. Ini kuda cuma buat pergi haji, pulang pergi dia ngajar. Datang tamu ulama, beberapa ulama ke rumah beliau, langsung disembelih kudanya, dijamu daging kuda buat tamu-tamu yang merupakan ulama-ulama di zaman beliau itu. Bininya gak ngasih, kata bininya, bang gimana bang, kuda cuma atuh-atuhnya dipotong. Langsung diceraiin, tuh demikian tuh. Tuker tambah kalau punya bini yang begitu. Langsung diceraiin tuh, diceraiin saat itu juga. Gak lama diceraiin, karena ini bininya gak mau apa? Gak mau nyambut tamu, apalagi ulama yang apa? Yang datang ke rumahnya beliau ini. Langsung diceraiin sama dia. Gak lama, ada seorang tokoh di kota itu, anaknya masih perawan, masih gadis, langsung diminta dinikahkan kepada Al-Imam Abdullah bin Al-Bahram. Bini yang kemarin dicari udah tua, gantinya apa? Gantinya muda. Dikasih satu ekor kuda yang disembeli, Allah ganti menjadi 10 ekor kuda. Subhanallah. Demikian tuh. Ini Al-Imam Abdullah bin Al-Bahram radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, ini cerita daripada Al-Imam Abdullah bin Al-Barak radhiyallahu anhu. Kata beliau, hajattu sanatan minas sinina fakuntu fi hatimi Ismail. Aku pernah pergi haji, kemudian aku berada di hijr Ismail, hijr Nabi Ismail alaihi salam. Fanimtu faraitu fil manami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku tidur, kemudian aku bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini udah hal-hal yang biasa kayak begini. Sampai zaman hari ini ada para guru-guru, pada yang memang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang bisa bermimpi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maksudnya 10 kali mimpi ketemu dengan Nabi Muhammad, bahkan ia qazatan sadar melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ini Al-Imam Abdullah bin Al-Barak lagi tidur di hijr Ismail, kemudian dia melihat, bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala li, Nabi bilang kepada beliau, idha raja'ta ila al-Baghdad
fadkhul fi mahallatin kada wa kada. Kalau engkau balik ke kota Baghdad, maka nanti engkau silahkan masuk cari di tempat anu-anu, gangnya ini, jalannya ini. Watlub bahram al-majusiyah wa akrikhu minni as-salama. Cari orang yang bernama Bahram, orang Majusi, dan titipin salam dari aku untuknya. Yang Nabi titipin salam orang apa ini? Orang Majusi, namanya Bahram al-Majusi. Wa qul lahu, dan bilang kepadanya, innallaha ta'ala rabbi radin anka, sungguhnya Allah redha kepada engkau. Ya Allah, orang Majusi, Nabi titipin salam kepada ulama al-Imam Abdullah bin Al-Barat radhiyallahu ta'ala anhu, sambil Nabi bilang, sungguhnya Allah redha kepadanya. Fantabahtu, aku bangun terus nendusin, bangun. Faqultu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadihi ru'ya min syaitan. Aku bilang, ini mimpi dari setan pasti ini. Pada wadda'atu wa sallaitu wa tuftu bil ka'bati masyaallah. Aku wudu, salat, tawaf di Ka'bah. Faghalabani an-nawmu. Aku tidur lagi. Faraitu kadzalika thalatha marrat. Aku bermimpi lagi 3 kali sama yang kayak begitu. Nanti bilangin, wahai Abdullah bin Al-Mubarak, kalau balik nanti ke Baghdad, cari orang yang bernama Bahram al-Majusi. Titipin salam kepadanya dari aku, dan bilang kepadanya, Allah redha kepadanya. Ini kerjaannya apaan? Ini kan begitu tuh. Ini kita lagi ngomongin apa ini? Masih ngomongin cabang iman yang kemarin, yang ke-74, tentang as-sakhar. Orang yang dermawan, tangannya murah, tangan terlepas, ngasih orang apaan lagi yang dia punya, makanan, minuman, baju, yang dia punya dikasih ke orang. Ini luar biasa ini. Ini ada seorang Majus yang bernama Bahram al-Majusi. Sampai demikian tuh, sampai Nabi titipin salam kepada al-Imam Abdullah bin Al-Bar, kemudian Allah redha kepadanya. Ini kerjaannya apaan ini? Falamma atsamtul hajjah wa raja'tu ila Baghdad, kata beliau, tatkala aku telah menyelesaikan ibadah haji, aku balik ke kota Baghdad. Wa sa'altu 'anil mahallati wad-dari, aku tanya kepada orang tentang jalan dan gang-gangnya yang Nabi suruh tadi. Nabi yang suruh langsung. Wa wajadtu syaikhan, ketemu seorang tua, orang yang udah tua, yang udah sepuh. Faqultu, maka aku langsung nanya kepadanya, anta Bahram al-Majusi, engkau yang bernama Bahram al-Majusi? Qala na'am, dia bilang iya, saya Bahram al-Majusi. Ingetin ya, namanya tadi siapa? Bahram al-Majusi. Qultu, hal laka indallahi khairun, apakah engkau memiliki kebaikan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala? Ada gak kerjaan baik yang kau kerjakan? Qala, maka dia bilang, na'am, iya. Kana li arba'u banatin wa arba'u banina, aku punya 4 anak perempuan, 4 anak laki. Wa zawwadtuhunna min abna'i, aku nikahin anak kandung aku yang laki, aku nikahin dengan anak kandung aku yang perempuan. Faqultu hadha haram, kata al-Imam Abdullah al-Barak radhiyallahu anhu, kata beliau, ini haram. Ini kerjaan gak boleh, haram. Masa anak kandung menikahin anak kandung kan gak boleh, haram hukumnya. Hal inna ghairu dhalika, ada gak yang lain kerjaan baik? Qala na'am, dia bilang iya, ada kerjaan baik. Apa? Ja'altu walimatan lil majusi fi waqti tazwijil banati, aku mengadakan resepsi untuk orang-orang Majusi waktu aku menikahi putri-putri aku. Jadi pas nikahin putri perempuannya yang kandungnya dengan anak laki-laki kandungnya, dia bikin apa itu? Resepsi. Qultu hadha haram, kata al-Imam Abdullah bin Al-Barak, ini pun sama, haram, enggak diperbolehkan dalam hukum agama. Hal inna ghairu dhalika, apakah ada lagi yang lain? Kerjaan baik apa lagi yang lain? Na'am, dia bilang ada. Kanat li bintun min ajmalin nasi ma wajadtu laha kuf'an, aku punya anak gadis yang sangat cantik.
fazawwatuha min nafsi, aku kawinin dia. Boleh enggak tuh? Enggak boleh, haram. Jadi kejadian itu ada zaman dulu, ada tuh. Waja'altu walimatan, tapi kerjaan majusi itu. Waja'altu walimatan awwala laylatin dakhaltu biha, aku ada resepsi di malam pertama kali aku dukhul, aku bersetubuhi dia. Jadi pas tubuhin anak perempuannya, anak gadis kandungnya, kemudian dia ada resepsi. Fakana fi tilkal laylati min al-majusi aktsaru min alfi, yang hadir orang majusi lebih dari 1000 orang. Haram enggak tuh? Haram. Faqultu hadha haramun aidan, ini pun haram, tidak diperbolehkan. Hal innaka ghairu dhalika, adakah kerjaan yang lainnya? Qala na'am, dia bilang iya ada. Al-lailatul lati wati'at fiha ibnati ja'at imra'atun muslimatun min ahli dinika tusriju min siraji, malam pertama kali aku setubuhi putri aku, datang seorang muslimah dari orang Islam, dari muslimah datang, apa kerjaannya? Tusriju min siraji, dinyalain lampu aku, datang ke rumah aku. Aku punya lampu yang depan dinyalain sama dia. Fa'uqadatus siraja, fa'uqadatus siraja, kemudian dinyalain lampu itu. Wa kharajtu fa'adfa'tu, aku keluar, aku matiin. Wa raja'tu, wa raja'at, fadakhalat taf'alu mithla dhalika thalatha marrat. Ini muslimah, begitu lagi. Aku matiin, dia datang hidupin lagi. Sampai 3 kali kerjaan seperti itu. Faqultu fi nafsi, maka aku langsung ngomong di hati aku, la'alla hadhihi al-mar'ata jasusatul lususi, kayak-kayaknya ini perempuan maling nih, kan begitu tuh. Dimatiin, nyalain lagi, kayak-kayaknya maling nih perempuan ini. Fakharajtu khalfaha, aku keluar di belakang, aku ikutin. Ini perempuan tinggal di mana? Falamma dakhalat hiya manzilaha ala banatin laha, pas dia masuk ke rumahnya, dia punya anak perempuan, beberapa anak perempuan. Qulna laha, ini anak perempuannya langsung bilang kepada ini perempuan yang tadi muslimah, ya ummah hal jitti lana bisyai'in, apakah engkau bawa makanan untuk kami? Fa innahu lam yabqa lana taqatun wa sabrun al-ju'i, kami itu udah gak sabar lagi, lapar banget ya Allah. Jadi ini perempuan muslimah punya anak perempuan lebih dari 2, kelaparan. Pada ma'at aynaha, nangis dia. Wa qalat, maka dia bilang, istahyu min rabbi an as'ala ahadan dunahu, aku malu kepada Allah minta kepada selain Allah. Ya Allah, dia punya keteguhan hatinya, enggak mau minta kecuali kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Enggak mau dia minta. Khususan min aduwwillahi alladhi huwa majusi. Terutama khususnya yang merupakan musuh Allah. Orang apa ini? Orang Majusi, Bahram al-Majusi. Enggak mau minta kepada muslim yang lain, enggak mau, apalagi kepada seorang Majusi, musuh Allah. Qala Bahram, berkata Bahram al-Majusi ini. Falamma sami'tu kalamaha, raja'tu ila dari wa akhadtu tabaqan, tatkala aku dengar ucapan ini perempuan, dengar omongan anak-anaknya, aku balik ke rumah aku, aku ambil satu piring makanan. Famala'tu min kulli syai'in, aku penuhin semua makanan yang aku punya, penuhin semua tuh, diambil piring yang besar, dipenuhin itu piring dengan semua makanan yang dia punya. Wadahabtu binafsi la dariha, aku langsung pergi ke rumah ini perempuan, ngebawa itu makanan. Qala Abdullah ibn al-Barak, berkata al-imam Abdullah ibn al-Barak radhiyallahu anhu, faqultu lahu hadha khair, ini perbuatan baik, ini kebaikan yang kau kerjakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Walakal bisyarah, engkau memiliki al-bisyarah, kabar gembira dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa basyartuhu bi ru'ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku beri kabar gembira kepada ini Bahram al-Majusi tentang mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qasastu alaihi ru'ya, aku ceritain
Nabi titip salam kepadanya, Allah redha kepadanya. Ya Allah. Faqala, maka dia bilang langsung, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Langsung apa itu? Masuk Islam langsung. Wa kharra min sa'atihi maitan, langsung mati. Habis mengucapkan dua kalimat syahadat, langsung mati. Faqasaltuhu wa kafantuhu wa sallatu wa sallaitu alaihi wa dafantuhu. Kata al-Imam Abdullah al-Barak, aku langsung mandiin, kafanin, salatin, kuburin. Wa kana Abdullah ibn al-Barak yakulu. Langsung al-Imam Abdullah bin al-Barak, dia bilang, ya ibadallah, di hadapan muslim-muslimah ini langsung yang ngomong, ya ibadallah, wahai hamba-hamba Allah semua, ista'milus sakha'a ma'a khalqillah, murah tanganlah kalian, baiklah kalian kepada makhluk-makhluk Allah, kasih makan, biar kucing, biar ayam, apalagi orang ya, kasih makan, kasih minum yang kita punya. Kenapa demikian? Perbuatan baik, murah tangan, kemudian orang-orang yang memang dermawan, kata al-Imam Abdullah bin Al-Barr radhiyallahu an, fa innahu yunqidul a'da ila darajatil ahibba, memindahkan musuh-musuh Allah pangkatnya menjadi apa? Pangkat kekasih-kasihannya Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Kan orang-orang manusia apa? Musuhnya Allah. Tapi Allah pindahkan pangkatnya menjadi kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa itu? Sebab as-sakha, murah, ringan tangan, nyambut orang. Murah, kemudian apa lagi tuh? Dia punya tangannya, gampang ngasih orang. Yang kita punya aja kan pokoknya, makanan, minuman, apapun yang kita punya, kasih orang tuh. Karena bisa memindahkan. Kalau orang majusi aja, Nabi itu salam kepadanya, sampai Allah apa? Allah redha, sebab dia as-sakha. Itu demikian. Ini merupakan pelajaran daripada al-Imam Abdullah bin Al-Barr radhiyallahu anhu tentang fadilah daripada as-sakha atau dermawan. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin amin wa bi ni'amihi wa ikafihi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nusri thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsika wa lakal hamdu حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وأصار. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب بالعالمين. بدأ بسمع سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. حدان الله ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.